Nasib apes yang dialami Esti yang balik di Jalan Mataram Ujung, Kecamatan Kertapati, Palembang, sudah menjadi korban kemalingan motor merek Honda Beat warna putih BG 3320 ACU dengan total kerugian diperkiroke 19 juta piah. Kejadiannyo dewek bemulo korban yang markirke motor kesayangan di luar pagar kosan kawannyo di Jalan Pangeran Ratu, Kecamatan Jakabaring, Palembang, dengan kondisi setang dikunci. Merasa motor sudah aman, korban langsung masuk ke jeru kosan. Korban dewek baru sadar motornyo lenget pas dirinyo nak keluar balik dari kosan sekiro jam 6 sore. Menurut keterangan korban, pelaku beraksi kurang lebih 15 menitan karno dirinyo ke jeru kosan sekitar jam 5 liwat. Korban sempat nanyo samo yang punyo kosan terkait motornyo yang lenget, samo nanyo ke rekaman CCTV kosan. Cuma yang punyo kosan idak galak ngenjukke rekaman CCTV. Korban jugo meraso curiga samo kawan lanangnyo yang berewang di kosan. Atas kejadian tersebut, korban laju datengi SPKT Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Sekitar jam 5-an kami tu di kosan tu, Pak, ya. Nah, pas kami keluar dulu bentar, sekitar nak parak maghrib tu, kami keluar beli gorengan, sekitar kami balik beli gorengan, kami parkirke lah motor tu di depan kosan. Sekitar 15 menit kemudian kami masuk, kami keluar, dak katek lagi motor itu, Kak. Motor apo tu? Motor Beat. Dari CCTV itu cak mano, tau dak? Dari CCTV katonyo dak dapat rekamannyo. Itu siapo yang ngomong itu? Bapak kos itu. Oh, bapak kos itu. Iyo. Katonyo dak dapat itu. Iyo, dak dapat itu. Lah dijingok oleh bapak kosan itu CCTV-nyo. Kami nak minta jingoki, dak dijingoki yo, Pak. Di situ sering dak kehilangan daerah-daerah situ? Daerah situ. Kurang tahu jugo. Jadi kito tu main bae situ tu. Iyo, main bae situ, main tempat kawan. Mak ini laporan korban sudah diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh unit Ranmor Polrestabes Palembang. Suryadi, Pal TV.